Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agi-nni xedmeɣ-d c'est des pains farcis, nniɣ-awen ama yack-iten, ama yack-iten. Hada, akka la tettwalim. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo-yagi-nni, amek i d-xedmeɣ les pains-yagi-nni. C'est juste kan di leɛnaya-twen, win ur nabuni ara, ad yabuni, ǧǧet-iyi-d commentaire yelhan. Ternum-iyi, txedmem-iyi j'aime, tanemmirt-nwen. Tebɛet-iyi-d ihi. Hop, dagini ad nezwar di lfarina. Sɛiɣ tlata n lkisan. D sin. Wis tlata. Dagi taɣenǧawt n sskeṛ. Taɣenǧawt n lexmira. Cwiya n lmelḥ. Et voilà, akka, nmilanji yakk wigi. Voilà, dagini ad ṭṭfeɣ lkas uyefki. Rnuɣ nnefṣ n lkas n zzit uzemmur, zzit zzitun, c'est mieux. Dagini ad s-rnuɣ tamellalt. Voilà, dagi tura ad mélangiɣ kullec. Dagi ad mélangiɣ. Voilà, d'ailleurs, aki ad d-yas dagini, ixdem, ad d-yas dagini la pâte-nni d taleqqaqt mliḥ mliḥ. Voilà. Voilà, dagini tura ad nettaṭṭaf lfarina cwiya, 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 alamma tuɣal-aɣ la pâte-nni, ẓram, am la pâte n lberyuc. Ilaq balak ad tt-tesɣerm, parce que ma teqqur ur tettreyusim ara deg-s. Ahat walit tura d'ailleurs nekkini rniɣ-as-id kan ɣir cwiya. Voilà. Et voilà, dagini akka, hata, walit amek i teffeɣ d taleqqaqt. D taleqqaqt, ilaq ad wen-tilqiq bien. Voilà, tkun, voilà, tkun, كما قلت لكم، la pâte رطبة، رطبة ماشي. Voilà, نخليوها ترتاح هكذاك واحد 15 minutes à 20 minutes. Voilà, après نولي ad nuɣal ɣur-s. Et voilà. Voilà, ɣummet-tt, ɣummet-tt bac akken دقيقة، ad d-tali cwiya kan. Ini pour la farce, ad ṭṭfeɣ tibṣlin, voilà. Voilà, ad s-nernu akkagi lebṣel, ad t-rreɣ ad iqlu, ad s-xedmeɣ zzit. Sɛiɣ le blanc de poulet, ad t-gezmeɣ yerkulli. Et voilà, gezmeɣ-t akk d amecṭiṭuḥ. Voilà, dagi ad s-xedmeɣ ciṭ n lkurkuma, ad s-rnuɣ ciṭ n lcurry, ciṭuḥ ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lemleḥ, ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ n zzit. Voilà, je mélange. Ad t-rreɣ, même wagini ad yeww diɣen takit, ad yeww wagi weḥd-s. Voilà, rriɣ-t ar dagi yettewwa. En même temps, voilà, lebṣel-nni, iɣsan-nni i d-kkseɣ akkenni, le blanc de poulet-nni, rriɣ-ten-id ar da. Ad iqlu bien lebṣel-agi ilaq. Et voilà, dagi ad d-uɣaleɣ ar la pâte-nni, walit-tt amek i d-tuɣal la pâte-nni. Walit-tt, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. C'est pour ça wen-nniɣ selqaqet-tt, parce que tura ad s-nexdem lfarina. Dagi ad ṭṭfeɣ plateau, ad s-xedmeɣ ciṭ n lfarina akkagi bac akken ur tettenṭaḍ ara. Dagi acu ara s-xedmeɣ? Ad tent-id-kkseɣ akk akkagi, d tibumyin akkagi. Aha. Et voilà. Wali acḥal i yi-d-iffɣen. Tura, directement, ad ten-xedmeɣ. Ad ten-iṭaliɣ, ad twalim amek ad ten-xedmeɣ. Voilà, mi hwa-yawen, s ufettus-nwen kan ara tt-tiṭalim akkagi. Ha. Walit amek ad tili, ur tili ara d tarqaqt mliḥ mliḥ, ur tili ara diɣ d tazurant. Hata. Akken i nxeddem mi ara nḍelq akkenni la pâte n la pizza. Voilà. Hata, acu ara s-xedmeɣ tura? Ad tt-id-ɣelqeɣ kan akkagi. Ha, walit amek ara tt-id-ɣelqeɣ. Hata, ad tt-ǧǧeɣ akkagi. Et voilà, walit-tt, déjà le temps deg i xedmeɣ wihid nniḍen akk, wigatni d ulin-d. Ad ten-ǧǧeɣ ad rnun ad d-alin ciṭṭuḥ. Voilà, dagi walit amek i yi-d-iqla lebṣel-nni. Gezmeɣ ṭumaṭic d taɣezzfant kan, ur ḥerweɣ ara. Ad t-rreɣ diɣen takit, ad kemmleɣ ad d-yeww. Après, acu ara s-xedmeɣ? Bon, yani ad s-rreɣ kan akkagini tura. Ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n ṭumaṭic n tbewwaṭ, bac kan ad yi-d-yuɣal d azeggaɣ ciṭṭuḥ. Ad s-rnuɣ lemleḥ, d ayagini ara s-xedmeɣ. Voilà, ad s-rnuɣ lemleḥ, ad t-rreɣ ihi ad d-yeww. Et voilà, walit dagini amek i texdem i tcufan. Dagi ṭṭfeɣ tamellalt yerkulli, rwiɣ-tt bien. Ad sen-sɛeddiɣ akk akkagi. Et voilà, dagini nekkini sɛiɣ zraraɛ, sxedmeɣ zraraɛ, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n ǧelǧlan. Voilà. Voilà, ad s-rnuɣ ǧelǧlan. Dagini xedmet-as ayen i wen-yehwan, akka d-isufella, c'est pas. Voilà, dagi ad ten-rreɣ ihi ad wwen. Et voilà, voilà, kullec heggaɣ-t-id. Voilà, dagi d tčekčuka-nni, wagi d cclaḍ i d-xedmeɣ, wagini d lpuli, wagini qliɣ-d les frites. Voilà, walit-ten amek i d-wwan, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, walit amek sehlen i tullya. D'ailleurs, mazal-iten ḥman. Voilà, dagi ad d-ddmeɣ kan aplaṭu-nni amezwaru. Ad d-ddmeɣ win isemḍen. Walit amek ara yili, ad yili normal ara yili. Dagini ihi deg wacu ara zwireɣ. Ha-t-a, ad ṭṭfeɣ tafermajt. Dagini tura la farce, yal yiwen ad s-ixdem akken yebɣa. Voilà, nekkini dagi ad ṭṭfeɣ tafermajt, ad s-tt-ḍluɣ akka. Voilà, dagini ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n lbaṭaṭa. Dagini, voilà, ad s-rnuɣ lpuli. Dagini, walit tčekčuka-nni amek i d-teffeɣ d'ailleurs, walit isem-is, ṭumaṭic-agini, teqqim kan akkenni d taɣezzfant akked lebṣel-nni. Dagini ad s-rnuɣ iferrawen n cclaḍa, akka la tettwalim. Ɣef cclaḍa-agi, win yebɣan la mayonnaise, ad s-ixdem la mayonnaise. Voilà, walit amek i d-ffɣen, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, le goût-ines, ula i wen-d-iniɣ ara deg-s. Voilà. Et voilà, walit-ten amek i d-ffɣen, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid, voilà, ha-t-a, walit amek i d-ffɣen. Même le goût-nsen, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda, imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.